Pengecekan getaran mesin bisa dilakukan dengan cara sederhana menggunakan air seperti ini. Air tumpah itu tanda mesin mengalami getaran yang tidak normal. Selanjutnya, matikan mesin terlebih dahulu untuk pengecekan engine mountingnya. Periksa kondisi engine mounting. Jika terlihat kotor atau banyak kerak, bersihkan menggunakan cairan khusus seperti ini hingga kotoran yang menempel rontok. Setelah dibersihkan, angkat dan lap hingga kering agar air tidak masuk ke dalam mesin. Kemudian pasang kembali engine mounting dengan posisi yang presisi. Setelah semua terpasang, nyalakan mesin kembali dan lihat hasilnya. Mesin terasa lebih halus dan getaran kembali normal.